Are we all here? The class is supposed to start in 10 minutes, so maybe I should wait until everyone's here. Yes, we can see your screen. Okay, it should say Western Worldviews. Great. Thank you, Jai-Bunji. Yes, I can see. Because I haven't shared screen before. I've had many Zoom meetings, but I haven't shared the screen until now. So, does anyone know how many people are joining this class? I don't want to start without everybody. If you mind to share on my screen too. The teacher, Andre teacher. Yes, Kap? You mind to share the screen? You Do I don't mind, mind, right? I don't mind sharing the screen. Yeah, okay. I no need to show face, right? Oh, no, you don't need to show your faces if you don't want to. That's fine. Okay, as long as you can. Thank you so much. You're welcome, Kap. It's as long as you can see me, see my screen, and hear me. Oh well. Before we begin, my name is Andreas Jansen, but you can call me Andre, and my nickname is AJ. And I've been a teacher in Thailand for several years, teaching English, and they call me Aj.Andre there. And when I was teaching English, a teacher had an idea for a new class because the monks needed to teach Dhamma overseas eventually. And we realized that learning English was great, but they needed to know a bit more than just English. They want to know how Western people think and how to teach them meditation better and how to teach Dhamma better in a way that Western people can understand. And that's why I developed this course called Western Worldviews. I taught it to monks and novices at Dhammachai Institute mainly, and some other, and at the Dhammakaya temple as well. And I had some good feedback, but unfortunately I can't speak Thai. So if you have any trouble understanding me, don't worry, we have a translator today. Ajahn Chanya Pramagrit will translate to the best of her ability, because this course is not actually a language course. It is a special course about Western worldviews. Okay, Ajahn Chanya, do we have any information as to if everyone is here? Yeah, let's wait until 9 นะคะ Oh yeah, okay. Okay, I'll just give a little bit more about my background. I am from New Zealand. It is a Western country, but it's located at the bottom of the Pacific Ocean by Australia. And I grew up in New Zealand, and I went to university to become a physiotherapist. That is a health professional who uses exercise and massage and things like that to help people recover from their injuries. And I learned about Buddhism for over a decade now, maybe close to 20 years. And I know how to meditate. I've learned some Dhamma. I've learned how to teach meditation. And I ordained as a monk for a short time during Aj.8.
in the year 2010 or 2011. So I enjoyed those experiences and it really helped me in my life. So from then on, I really want to give back to the Buddhist community and especially people who want to propagate Dhamma and teach meditation. That's one of my motivations. All right. So, as you may be aware, New Zealand is far away from everything. COVID has swept the world and New Zealand has got COVID as well. I've been stuck at home during lockdown. But apart from that, people are mostly peaceful in New Zealand. Things are okay here. It's the start of summer, so it's getting warmer outside. That's it for the local conditions. I hope everyone in Thailand is happy and comfortable, not too hot, not too cold. If you can see the title screen, Western Worldviews, there are two photos there, two pictures. The left one is a picture of what you could call the beginning of Western civilization. Those are ancient Greek philosophers. And then the picture on the right is just a monkey wearing glasses. And in the glasses is the world. So it's a little joke. Worldview. View means to look or to see. And he's seeing the world. As you can see, the title is For Dhamma Propagators. I tried to customize the lesson for Dhamma propagators. There's different groups of people are looking for different information. Hello, Ping, Hani Siri Chotikan. Hi everyone, welcome. Whoop. Okay. So, Aj.Andre Chanya, will you be ready to translate? Yes ค่ะ I'm ready. You ready? Hi everyone.ครูชัญญานะคะหรืออาจารย์กระติกนะคะ Today I'm going to be the interpreter for อาจารย์ Andre's class. So we would like you to enjoy your listening to อาจารย์ Andre, just so you can check your listening skill, and also I will translate the message that อาจารย์ Andre present to you นะคะก็เรียกว่าเป็นการฝึกทักษะการฟังด้วยนะคะฟังแบบชิลๆสบายๆนะคะเพราะว่าเราอัดเทปเอาไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวครูชัญญาก็จะแปลให้ด้วยค่ะโอเคค่ะ yes ค่ะอาจารย์เร All right. Thank you everyone for your patience waiting. Let's begin the lesson. So, when I made the course, I thought that each lesson was only going to take 1 hour. But you've set aside 2 hours for this presentation. So please don't be alarmed if this presentation is shorter than expected. Aj.Andre Chanya? Okay, I think that's okay. Okay then. หรือว่า presentation อาจจะไม่ได้ cover เวลานะคะอาจจะเสร็จก่อนเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะได้มี Q&A session, maybe that's great, so that we can have like a mini Q&A session at the end of today's. Certainly. Okay, this is the first in 8 parts. Next. There. These are the course learning goals. So after 8 weeks, you will have learned the following. Number 1, define worldviews and understand why they matter.
นะคะก็อันนี้ goals แปลว่าเป้าหมายของการเรียนคอร์สนี้นะคะ define แปลว่าระบุนะคะถึง worldviews คือมุมมองทัศนคติที่มีต่อโลกนะคะแล้วก็ understand ว่าทำไมมันถึง matter อันนี้แปลว่าสำคัญนะคะโอเคในมุมมองของชาวตะวันตกนะคะว่าเขามีทัศนคติในการมองโลกอย่างไรและทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงสำคัญมุมมองเหล่านี้ถึงสำคัญต่อเขาค่ะโอเค All right. Did you just cover all of them, Aj.Andre? No, just number one. Okay. Number 2. To learn the fundamentals of the 4 main Western worldviews. ก็จะเรียนรู้ fundamentals นะคะทุกท่าน fundamentals แปลว่าข้อมูลพื้นฐานนะคะหรือหลักการพื้นฐานของ the 4 main Western worldviews นะคะเวลาเราเจอคำศัพท์ที่ยาวๆเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะให้แปลคำหลังสุดก่อนนะคะคำหลักจะอยู่หลังสุดคือ worldviews คือมุมมองนะคะที่มีต่อโลกนะคะแล้วก็ค่อยแปลคำที่อยู่ข้างหน้า Western ของชาวตะวันตกเมนที่สำคัญ for 4มุมมองด้วยกันเราก็จะมาเรียนกันนะคะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะมีมุมมองหรือทัศนคติต่อการมองโลกของเขาเนี่ยจะมีหลักๆอยู่4หัวข้อ4แบบด้วยกันค่ะ And number 3, to see the differences and similarities between the worldviews. นะคะแล้วเราก็จะมาดูนะคะ the differences นะคะความแตกต่างมันจะสังเกตว่า difference เติม s แสดงว่าความแตกต่างมากกว่า1ข้อนะคะมาดูความแตกต่างนะคะแล้วก็ similarities ความคล้ายคลึงนะคะ between ในระหว่าง worldviews ระหว่างมุมมองหรือทัศนคติที่ชาวตะวันตกมีต่อโลกนะคะเราก็จะมาดูความเหมือนและความต่างของทั้ง4ความคิดใหญ่ๆของเขาค่ะNumber 4, to practice overcoming worldview differences in Dhamma propagation. To practice นะคะเพื่อฝึกในการ overcome นะคะ overcome คือเอาชนะนะคะหรือก้าวผ่านนะคะ worldview differences ความแตกต่างในเรื่องของทัศนคติที่มุมมองที่ชาวตะวันตกมีเนี่ยในเรื่องของการ Dhamma propagation คือในการเผยแผ่เนาะเพื่อที่จะเหมือนกับก้าวข้ามหรือเอาชนะอุปสรรคต่างๆหรือความแตกต่างทางมุมมองเหล่านี้นะคะเราก็จะได้เข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือแม้แต่วัฒนธรรมไทยให้เขาเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ And 5, to learn the vocabulary of discussing worldviews. และข้อ5คือเพื่อเรียนรู้ vocabulary คำศัพท์นะคะของ discussing worldview ของการอภิปรายนะคะและเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับมุมมองต่างๆที่ชาวตะวันตกมีต่อโลกค่ะ Okay, thanks. By the way, I hope that Aj.Andre has given you a list of vocab to study that can help you understand and talk about worldviews. ค่ะอาจารย์โทบี้นะคะมีเตรียมคำศัพท์นะคะที่น่ารู้เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะของอาจารย์อันเดรไว้ให้กับทุกท่านด้วยกับผู้เรียนทุกท่านเลยนะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเรียกว่าจะได้ครบทั้งสาระนะคะจากอาจารย์อันเดรแล้วก็คำศัพท์ที่อาจารย์โทบี้เตรียมให้พวกเราด้วยค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ All right, next page. Let's talk about the word Western. So this is a big map of the world. นี่คือแผนที่โลกนะคะ yeah world map yeah Can you see all the different colors? นะคะสีที่อยู่กันต่างๆนะคะในส่วนต่างๆของโลกนี่ represent อะไรนำเสนออะไรนะ yeah I see different colors yeah Yes, this is from 1990. So the world has changed a little. But this basically shows the civilizations. Civilization is a group of people with shared ideas, roughly speaking. civilization คืออารยธรรมนะคะส่วน geography เนี่ยแปลว่าภูมิศาสตร์ So let's start with something you know already. Have a look at the colors in the legend. Can you see that Buddhist is white?
สีขาวนะคะคือชาวพุทธนะคะ And have a look. This is Southeast Asia. Thailand, Myanmar, Laos, Cambodia. It's a Buddhist area. นะคะเรียกว่าสีขาวนี่คือมีชาวพุทธอยู่นั่นเองนะคะนี่ And over here, yeah. a part of China and in Mongolia. That's just one example of a civilization, roughly speaking. Now look at this dark blue color. Can you see where it is? Here is a lot of dark blue. This is Dark Europe. น้ำเงินเข้มยุโรปนะคะ And this is Canada and USA. แคนาดาแล้วก็อเมริกานะคะคือเป็นอารยธรรมแบบตะวันตกนะคะน้ำเงินเข้มนะคะ So these are all Western countries. เรียกว่าเป็นฝรั่งแบบตะวันตกคอเคซอย yes แค่ค่ะ More than that, Australia and New Zealand, they're also Western countries. แล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะ All the way down here. So roughly speaking, Western people divide the world into East and West. East means all of this, and West means all of that, and Australia and New Zealand. And then there is South, which is South America and Africa. Anyway, these are all the civilizations. So when we talk about a Western country, we're talking about countries in Europe, Canada, America, Australia, and New Zealand. That's what the Western part means. What about the worldviews part? What is a worldview? อะไรคือ worldview yes มุมมองต่อโลกนะคะมุมมองต่อโลกวิถีที่เขามองโลกนะคะมุมมองที่เขามีต่อโลกการมองโลกของเขาการมองโลกyes ของชาวตะวันตกโอเค A worldview is a basic point of view when looking at the world. It's also everything you think is true about the world. นะคะเป็นมุมมองพื้นฐานนะคะเมื่อมองไปยังโลกนี้เขามีความคิดอย่างไรนั่นเองทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันแท้จริงว่ามันจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้นะคะนี่ก็คือมุมมองที่เขามองโลก Okay, I hope that's basic information. So we've covered the word Western and we've covered the world view. But this lesson was all about the general concept of worldview. นะคะโอเค Okay. Western worldview เนาะก็เป็นมุมมองที่ชาวตะวันตกมีต่อโลกนะคะคือวิธีการมองโลกของชาวตะวันตกนั่นเองโอเค So worldviews cover almost everything. นะคะความคิดนะคะความคิดที่เขามีต่อโลกใบนี้เนี่ยมันก็จะ cover เป็นกริยาแปลว่าครอบคลุมนะคะ almost เกือบจะ everything ทุกอย่างเลยนะคะ The world or the universe. นะคะมุมมองที่ชาวตะวันตกมีต่อโลกนะคะ world คือโลกและ universe จักรวาลนี้ And humanity. แล้วก็มุมมองที่ชาวตะวันตกมีต่อ humanity คือมวลมนุษยชาติด้วยกันเองนะคะ Humanity means all the people. Everything about people. And then don't forget, it also covers the past, the present, and the future of the world and humanity. นะคะซึ่งครอบคลุมช่วงเวลาใน the past ในอดีต present ในปัจจุบันแล้วก็ the future ในอนาคตด้วยค่ะ Okay, great. Now, worldviews can be collective, societal, or
individual นะคะมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะแบ่งได้เป็นแบบ collective หรือ societal ก็คือแบบกลุ่มนะคะแบบยึดโยงกับกลุ่มกับคนอื่นนะคะหรือจะเป็น versus หรือจะเป็นในแนวของ individual คือแยกเป็นของแต่ละบุคคลก็ได้ค่ะ So you see the picture on the left is a group of people and you can see by their background that they are Thai people in Thailand and Buddhist people as well. So all of them can say, we believe in the law of karma. That's an example of a collective worldview. Yeah ค่ะ we believe in the law of karma ก็คือพวกเรานะคะประธานพวกเรา believe เชื่อในเรื่องของ the law of karma กฎแห่งกรรมนะคะเป็นแบบ collective ใช่ไหมคะก็คือเชื่อกันเป็นกลุ่มๆเลยคือหลายๆคนเชื่อเหมือนกันนะคะในขณะที่ด้านขวา and on the right hand side On the right hand side you have see how there's one person in red and a lot of other gray people. This could be, for example, a person in a Western country. So they don't say we, they say I believe in the law of karma. So that's an individual worldview. Just one tiny part of a worldview. นะคะ I ส่วน hope ด้าน that makes sense. yeah So when you're talking about Western worldviews, we can broadly say this group of people has this worldview. ค่ะก็ถ้าเป็นด้านขวาก็จะเป็น1คนนะคะที่เขายืนอยู่ตรงกลางนะคะฉันเชื่อในกฎแห่งกรรมนะคะก็อาจจะมีความเป็น1บุคคลในท่ามกลางหลายๆคนที่อาจจะไม่เชื่อเนาะอันนี้ก็เป็นมุมมอง individual คือของแต่ละบุคคลแต่ว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยอันนี้ก็คือเห็นว่ามีคนเชื่อเหมือนกันหลายคนนะคะเลยใช้คำว่า we พวกเราเชื่อในกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นมุมมองที่มีต่อโลกเนี่ยก็แบ่งเป็นแบบกลุ่มหรือว่าแบบส่วนบุคคลก็ได้ค่ะ But when you're talking to one person, you must respect their individual worldview because it might be different in little ways from the collective worldview. ค่ะอาจารย์อันเดรก็แนะนำว่าโอเคเวลาเราคุยกับชาวตะวันตกหรือว่าเป็นเพื่อนๆ international friends ของเรานะคะเราก็ต้องเคารพในความคิดแบบ individual worldview เนาะมุมมองที่เขาเนี่ยมีต่อโลกใบนี้นะคะในแบบของเขาในแบบแต่ละบุคคลด้วยค่ะ People like to be respected as an individual. Don't you think, Ajahn Katik? Chanya? I believe that ค่ะ yeah Okay. we have to respect each other เนาะเคารพกันละกันค่ะโอเค Okay. Next. But why learn about worldviews? This is why. It can help you understand how people think. นะคะ why นะคะประโยคคำถามขึ้นด้วย why ทำไมถึง learn มาเรียนรู้ about เกี่ยวกับ worldviews นะคะเกี่ยวกับมุมมองต่อโลกนะคะอย่างแรกเลยคือ understand เพื่อเข้าใจ how วิธีที่ people ผู้คนน่ะ think วิธีที่คนน่ะคิดAnd you can predict how people might react to new information. แล้วก็สามารถที่จะ predict นะคะแปลว่าเดาเนาะเดานะคะว่า how วิธีที่คนเขาจะอาจจะ react มีปฏิกิริยาต่อข้อมูลใหม่ๆได้ยังไงบ้างนะคะ And that's important because when you know about worldviews, you can avoid arguments. เพื่อที่จะเนาะพอเรารู้ว่าชนชาตินี้กลุ่มนี้เขามีความคิดต่อโลกและมนุษยชาติแบบนี้หรือว่าบุคคลนี้เนี่ยเขามีความคิดแบบนี้เนี่ยเราก็จะ avoid หลีกเลี่ยง argument นะคะการโต้แย้งโต้เถียงกับพวกเขาได้เนาะเราก็จะไม่พูดในท็อปิกที่แบบ
เขาไม่เชื่อหรืออะไรแบบนี้นะคะSo for example, when a monk goes overseas, should they argue about Dhamma and worldviews? Is it right? Maybe not. Maybe not. So, but you can avoid arguments if you understand worldviews. So, what's the opposite of arguments? You can promote unity. นะคะโอเคเนาะ avoid arguments คือเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันนะคะแล้วก็จะได้ promote แปลว่าสนับสนุนนะคะเพิ่ม unity คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันbecause we might have different worldviews, but if we understand each other's worldviews, we can focus on the similarities and the positive things. Yes นะคะเพราะว่าพอเรารู้เหมือนเรียกว่ารู้เขารู้เราใช่ไหมคะว่ารู้ว่าคนชาตินี้เขาความคิดเขาเป็นแบบนี้ชาตินี้เป็นแบบนี้นะคะหรือว่าแต่ละบุคคลเขามีความคิดความเชื่อแบบนี้เนี่ยเราก็เคารพกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกันแล้วก็จะได้โฟกัสเฉพาะเรื่องที่เราคล้ายกันแล้วก็เป็นเรื่องด้านบวกเป็นหลักค่ะ And you can adapt your speech to different groups. นะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ย adapt ก็คือเขาเรียกว่าแปลงให้เหมาะนะคะ speech คำพูดของพวกคุณนะคะของคุณคือหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะได้ adapt เปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมนะคะให้กับ different group แต่ละกลุ่มจะได้รู้ว่าเราต้องพูดกับแต่ละกลุ่มยังไงแต่ละชนชาติยังไงแต่ละบุคคลยังไงค่ะ So an example is in early Buddhism.The Buddha had to speak to many groups, and his approach was to change the way he spoke to all different groups so they could all hear the Dhamma. นะคะจอห์นเรย์ยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลนะคะพระพุทธเจ้าของเราท่านก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการพูดนะคะในเรื่องของภาษาเนื้อหาต่างๆเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละtarget audience แต่ละกลุ่มชนที่มาฟังธรรมะของท่านเพื่อให้แต่ละกลุ่มเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ Yes, target audience, Ajahn, because different worldviews are different target audiences. Okay, and finally, you can improve Dhamma propagation. เพื่อ improve นะคะเพื่อพัฒนานะคะปรับปรุงนะคะ Dhamma propagation นะคะเจออีกแล้วนะคะ2คำที่มาด้วยกันเนาะนะคะถ้าเป็นกลุ่มคำให้แปลคำหลักที่อยู่ด้านหลังก่อนแปล propagation ก่อนเพื่อ improve พัฒนา propagation การเผยแผ่อะไรเอ่ยคำขยายอยู่ด้านหน้าธรรมะโอเค Okay, thanks. So, some worldview what questions? This means questions that start with what?คำถามที่ขึ้นต้นด้วย what อะไร And what's the point of these questions? If you want to understand a worldview that you don't know about, you have to ask questions. นะคะ Or listen to this presentation. Yes. So, these are the sort of questions that worldviews can give an answer to.It doesn't have to be the right answer, but it is an answer that people believe. So, question 1. What is the history of the universe, or how did the world begin? What is นะคะอะไรคือนะคะ the history นะคะประวัติศาสตร์นะคะหรือจุดเริ่มต้นนะคะ of the universe ของจักรวาลนี้ Okay. Next one. What are humans? Or what are we? มนุษย์คืออะไรพวกเราคือใคร Okay. What is the meaning of life? อะไรคือความหมายของชีวิต What happens when we die?
อะไรเกิดขึ้นเมื่อเราตาย What is the best knowledge? อะไรคือความรู้ที่ดีที่สุด What is the best morality system? อะไรคือมาอีกแล้ว best morality system ทุกท่านนะคะเหมือนเดิมแปล system ก่อนคำหลักอยู่หลังสุดอะไรคือ system ระบบของ morality ระบบคุณธรรมหรือศีลธรรมเนาะที่ best ที่ดีที่สุด What is the future of humanity? อะไรคือ future ค่ะทุกท่านอนาคตของ humanity ของมวลมนุษยชาติ Oh, so those are some example questions. And have you ever thought about these questions before? Have you ever asked yourself or asked anyone else? Asked your friends? ซันเรถามว่าพวกเรานะคะเคยคิดเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้บ้างหรือไม่คืออยากจะบอกว่าพวกเราคนไทยนะคะซึ่งมีพื้นฐานศาสนาพุทธอยู่กันไม่มากก็น้อยเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเพื่อนต่างชาติของเราได้นะใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่คือยิ่งชาวต่างชาติเขาก็เหมือนกับไม่มีศาสนากันเยอะหรือแม้แต่คนไทยยุคใหม่เองนะคะคำถามเหล่านี้ถ้าเราสามารถที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยเราก็จะช่วยให้เพื่อนมนุษย์เนี่ยเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น Yes I think I have asked myself this before Yes Great. Okay. Let's get you to think more. I'm going to ask you these questions. I think you'll be able to answer them. So, what is the Buddhist worldview? Especially the Thai Buddhist worldview, because I think everyone here except me is Thai. When we talk about worldviews or a system of beliefs, we often have a symbol. Can you see the wheel symbol with 8 spokes? I understand that that's a symbol of Buddhism. สัญลักษณ์ที่เราเห็นนะคะที่เป็นวงล้อนะคะวงล้อธรรมจักร right So anyone in the audience, if you want to participate, I invite you to try to answer a question. Same questions as before. What is the history of the universe? Wow, big question. Does anyone have a quick answer? ท่านใดทราบคำตอบลองมาแชร์คำตอบกันได้นะคะอะไรคือ history ประวัติศาสตร์ของจักรวาลนะคะหรือเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลนี้นะคะตอบมาในแชทบ็อกซ์ได้นะคะ Oops. Yeah. I'm looking at the chat box. Science. Science. Here's a word. Aj.Andre. Yes Big Bang. Big Bang wow Okay. Aj.Andre. Agglomeration of matter. What is the word? What's the translation for Keiko Wawa? Aj.Andre. What's that again Sorry. Keiko Wawa answered something in Thai. What does it say? Her name. Evolution of living beings. Can you see the chat, Aj.Andre? Yeah okay ค่ะ You've got some answers. I like this. No can Keiko Wawa just wrote her name that she's here with us right now is her Okay. name Thai Thank you ค่ะ Thank you. You've given some answers. I wasn't expecting these answers. I was expecting Buddhist worldview answers like the world is constantly being created and destroyed in a cycle with in Buddhist eras. But anyway, we're allowed to have our own worldviews. We're all different. Everyone has their own individual worldview.
Next question. Let me get back to the screen. What are humans? Does anyone have a Buddhist answer for what are humans? มนุษย์คืออะไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราตอบในเชิงของ Buddhist Worldview นะคะมุมมองที่เป็นแนวพุทธนะคะ Yeah. Worldview แบบชาวพุทธนะคะมนุษย์คืออะไรคะทุกท่าน Wow this is really philosophical Yeah. and yeah Wow, 5 aggregates. wow I remember that. is it like ขัน One ธ์ห้า kind of living being. Excellent. wow Thanks, Jai Bunji and Tida. Anything else? Okay, here's a question. Are we animals? Are we animals? Animal. Are humans the same as animals, or are humans different to animals? Interesting question. No, we are not. Lives. It's okay to have a different idea. Human is the return for karma. That's right. If you have karma, you must come back, right? In Buddhism. I love that the audience share their answers คือแชร์มาได้เลยนะคะอันนี้คือเรายินดีมากๆเลยที่แชร์คำตอบกันนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะ That's cool. Yeah. How about the next question? What is the meaning of life? This is deep and profound. Can you remind us of what that means, Ajahn Chanya? ความหมายของชีวิตค่ะทุกท่านมันลึกซึ้งมากจริงๆ Okay, what is the meaning of life? Right of being. I know it's a big question. So difficult. Yeah. You don't have to write too much. You can write a little. Okay. From คุณสอนสวรรค์ very interesting answer. Human beings are beings that have high intellect and are able to practice dharma or live in the ways that can allow them to be rid of defilements and out of suffering cycle. Incredible ค่ะ And you wrote it so fast too. Yeah. Daily doing good for another. Our ultimate goal is to purify ourselves to be absolutely free from defilements. Thanks, Tida. Nice English. Human is the animal, have brain, and moral, I think. Moral. That's being here, is to follow the voice of one's own heart. Sounds beautiful. Okay, how about another question? What happens when we die? Does anyone have a Buddhist idea? What do Buddhists think? ชาวพุทธเราคิดว่าเกิดอะไรขึ้น when นะคะเมื่อนะคะหรือตอนที่ we die เราเสียชีวิต Heaven. Heaven. Yes. That's heaven. Any other ideas about what happens? Reincarnation until attain arahant or arahant ship. Arahant ship. Transition. Transition. Yeah. Transition sounds like change from one thing to another thing. Transition นะคะ is a nice word. Transition แปลว่าการเปลี่ยนสภาวะจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งสภาวะหนึ่งไปอีกสภาวะหนึ่งค่ะ One will have their own afterlife destination depending on one's deeds. I think that sounds Buddhist. Thank you very much for your answers so far. When we die, merit and sin will judge us. And Prabhupada Sumeto
says reborn, go to heaven or hell, one or the other, up or down. Follow the action with the law of karma. Thank you. Next question. Try your best. No need to return again. Okay, what is the best knowledge for humans? อะไรคือความรู้ที่ best ที่ดีที่สุดนะคะของมวลมนุษยชาติ Best knowledge. The positive thinking. Thank you, Chaiwat, Promrat. And awareness. from Law of karma. คุณสอนสวรรค์ the truth of life ความจริงของชีวิต The truth of life. The knowledge that leads your life to purity. Follow Buddha's way carefully. Wisdom, karma, effective living, and peaceful dying. Teaching of Buddha. law of karma Thank you. I think it's very clear what's the best knowledge is in the Buddhist worldview. Know why people are born. That would be helpful too. We're ready for the next question. Understanding the truth about the law of karma, learning of history to doing best in the future. This question, what is the best morality system in Buddhism? อะไรเป็นระบบศีลธรรมที่ดีที่สุดนะคะใน How do you know what is right and wrong? เรารู้ได้อย่างไรว่าการกระทำไหนถูกหรือผิดในมุมมองแบบ Buddhist Worldview มุมมองแบบชาวพุทธนะที่มีต่อโลกfrom Miss สอนสวรรค์นะคะ we are born to make merit and pursue perfections. Okay, so if you're making merit, you're doing good. If you're pursuing perfections, you're doing great. You get as you do. That sounds like the law of karma, the action that doesn't harm yourself and others. Trisika, Sila, Samadhi, Panya. Do the good things. Do good things. Restorative. Not make others trouble. Kindness to everyone. Sonsawan has a big answer, Ajahn Chanya. Wow นะคะ do things or perform actions that do not cause harm to other people. Basically, do not cause harm to ourselves and other people and create only happiness in the physical and mental way. Yeah. Okay, great. Yeah, no harming from คุณรบขวัญ no harming ไม่เบียดเบียนกัน mean no harming and รู้จักการให้ learn how to give. Great. Following the rules of the Buddha, because he is an enlightened one. Wow, from คุณเบล Wow. And from คุณมาริสาสำนึกชั่วดี conscience have conscience of what is right and what is wrong. And from คุณยานพล basically don't cause harm to other people and don't cause harm to ourselves. I'm sensing a common theme here. It sounds like very peaceful and lovely. All right, we have another one there. Possibly, maybe. This is something that I don't know. What is the future of humanity? According to Buddhism,
Does anybody know? Do you have any idea? อะไรคืออนาคตของมวลมนุษยชาตินะคะทุกท่านตามแนวพุทธนะคะ Do you think the future is good, bad, or so-so? Or maybe good and bad together? Does anyone have an idea? Tricky question. Oh, I love it. Today is the basically today creates the future. I love Today this. creates the future. World peace will be coming soon. World peace. Wow. Disruption world. Okay. So on the one hand, we have world peace. On the other hand, we have disruption world. And Disruption คือการทำลายการแบบว่านั่นแหละค่ะเหมือน destruction นะคะมีคำตอบ2แนวเลยโอเค we have two types of answers And we have DMB Tiki Dhamma. Dhamma is the future of humanity. คุณ DMB Tiki บอกดามาธรรมะลักของ from คุณสอนสวรรค์นะคะนิพพาน Nirvana or Nirvana and the end of not the end the utmost the end of all suffering the utmost of Dharma yes And Tida says everyone has the same journey and eventually one will attain Nibbana sooner or later. Wow. That covers you use the word everyone, so that's the same as humanity. Humanity will reach Nibbana eventually. Next answer from Tantari AM. ถ้าทุกคนปฏิบัติตาม if everybody or humanity follow the Buddha's teachings world peace will happen and from คุณพร above is การปล่อยวาง letting go attachment That's great. And we have Prasri Arya Metre age world peace and enlightening. The next Buddha. Oh, interesting answer from Bell. No one can know the future, but we can do our best today, sharing love and the teachings of the Buddha to as many people around the world as we can. So these are all valid. Everyone has an opinion, and it all matters. Marisa Jindro. Marisa said, have mindfulness and stay in the present moment. Do not be heedless. Thank you for all of your answers about Buddhist worldviews. I think that's it from that. Okay, so as we can see, we've just covered a big overview of the world, the past, the present, and the future. Can everybody see that? Two things. That there is a general idea. The general idea that our answers have, that is our collective worldview, our collective Buddhist worldview. All of the answers together. Ajahn Chanya? โอเคก็จะมี collective Buddhist worldview นะคะก็จะมีมุมมองความคิดแบบองค์รวมแบบที่หลายๆท่านคิดเหมือนกันSo that was the first thing, collective worldview. But we also noticed that every individual has some different ideas. That's an individual worldview, and that's okay. แล้วเราก็ยังเห็นว่าก็ยังมี individual Buddhist worldview ก็คือแต่ละบุคคลก็มีมุมมองความคิดแบบเฉพาะไปอีกด้วยเช่นกันค่ะ That's right. And also, I haven't written this down in the PowerPoint, but your idea of a worldview can be a strong idea, or it could be a weak idea, or so-so idea. It doesn't, it's okay. โอเคค่ะซึ่งมุมมองนะคะอาจจะแต่ละบุคคลหรือแต่ละกลุ่มอาจจะรู้สึกว่าเป็นมุมมองที่ฉันแบบเชื่อมากเลยหรือว่าอาจจะ
ดีกรีลดลงมาก็เชื่อ50-50หรือว่าอาจจะเชื่อบ้างนะคะก็ดีกรีความเข้มข้นในความเชื่อก็มากน้อยไม่เท่ากันค่ะ And if you go to a Western country and you talk about worldviews, yes, you will hear about people with strong worldviews and people with moderate worldviews. Moderate means medium. นะคะในสังคมตะวันตกก็จะมีทั้งกลุ่มคนหรือแต่ละบุคคลที่มีความเชื่อของเขาที่เข้มข้นมากเขาเชื่อแน่นฝังใจกับคงจะคล้ายๆกับคนไทยเรานะคะแล้วก็จะมีกลุ่มคนหรือว่าบางบุคคลที่ก็โอเคคงใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ย50-50ยังไม่แน่ใจอย่างเงี้ยนะคะ Okay, thank you, Aj.Andre. Next page. Now, how does our worldview affect our life? Can you see this little person? What we see when we look at other people, it's easy to see their behavior. Aj.Andre? ค่ะคำถามนะคะ how นะคะ how อย่างไร how does a worldview affect our life นะคะแล้วมุมมองความคิดที่มีต่อโลกเนี่ยนะคะการมองโลกเนี่ยมี effect กริยาแท้ effect ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้างในภาพนะคะ what we see สิ่งที่เราเห็นก็คือ behavior พฤติกรรมOkay, that's what we see. But behind that is motivation. We can see somebody's behavior, but do we know why they do it? Maybe not from just looking. Aj.Andre, motivation. เบื้องหลังสิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือเราจะเห็นแค่ behavior คือพฤติกรรมซึ่งก็จะมาจาก motivation นะคะเหมือนกับแรงจูงใจของเขาอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้เราจะมองไม่เห็นว่าแรงจูงใจของมนุษย์แต่ละบุคคลเนี่ยคืออะไรที่ทำให้เขามีพฤติกรรมแบบนั้น Okay, that's motivation. Behind motivation is worldview. แล้วก็เบื้องหลังนะคะแรงจูงใจของเขาเนี่ยก็คือ worldview มุมมองที่เขามีต่อโลกนะคะการมองโลกการมองชีวิตของเขาหรือแม้แต่การมองตัวเขาเองด้วยซ้ำค่ะ Okay, here's an example of how this works. We've just talked about Thai Buddhist worldviews, so that's what the example is about. Aj.Andre? ค่ะแล้วเราก็เพิ่งอยู่ในประเด็นของ Buddhist Worldview นะคะการมองโลกและจักรวาลนะคะในแบบของ Buddhist แบบชาวพุทธค่ะ Okay, here's a picture. What is that picture? Does anybody know? Aj.Andre? โอเคเห็นภาพนี้ไหมเอ่ยนะคะทุกท่านคะนี่คือภาพอะไรเอ่ย Yeah, what is this? This is a picture of samsara. It's a circle of being stuck in rebirth. Yeah. เป็นสังสารวัฏนะคะในภาพนี้กลมๆนี้นะคะคือนำเสนอวัฏสงสารนะคะคุณสอนสวรรค์ใช่ค่ะคุณสอนสวรรค์วัฏสงสารที่เรา stuck เราติดอยู่นะคะในกับดักนี้นะคะ So Buddhist people see it as a circle of suffering that you need to get away from. You need to find a way out. Circle of life. Thank you, Kejang or Kejang. So, but that's just a worldview. As a Buddhist person, you have a motivation too, right? So, you might be motivated about giving. For an example, giving is a good action. It helps you get out of samsara, or at least not suffer too much in samsara. Aj.Andre? ก็นี่เรามาดูเซตนี้นะคะ
เซตนี้ worldview คือเชื่อในเรื่องของวัฏสงสารปุ๊บแล้วก็มีแรงจูงใจก็คือในเรื่องของการให้Okay. And then what is the behavior? พฤติกรรมที่แสดงออกมาก็จะเป็น Everybody knows this. Alms offering. That's an example of giving. การใส่บาตรSo, I want you to think about it. You understand the Buddhist worldview. You understand. But many Westerners don't understand the worldview. So, look at that little cartoon picture on the left. Imagine that is a Western person who knows nothing about Buddhism. What do they see? They see Thai lay people giving food to monks. Aj.Andre? ค่ะก็ถ้าน้องหัวกลมนะคะก็ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็จะเห็นแค่ behavior พฤติกรรมภายนอกก่อนใช่ไหมคะก็เห็นชาวพุทธใส่บาตรปุ๊บนั่นก็คือสิ่งที่เขาเห็นSo Westerners can see the behavior but they don't understand the motivation or the worldview ค่ะแต่เขาก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องใส่บาตรให้พระด้วยแบบบางทีบางคนเขาอาจจะคิดว่าเป็นผู้ขอหรือเหมือนทำตัวเหมือนขอทานหรืออะไรแบบนี้คือเขาก็จะไม่เก็ตว่า motivation แรงจูงใจแล้วก็สิ่งที่อยู่หลัง motivation เนี่ยคือมุมมองที่คนที่เขาใส่บาตรเนี่ยมีต่อโลกและจักรวาลหรือตัวเขาเนี่ยคืออะไรค่ะ And if they don't understand the motivation or the worldview, they might come up with their own ideas or even come up with their own stories. ซึ่งถ้าเขาไม่รู้ motivation แรงจูงใจแล้วก็ไม่รู้สิ่งที่อยู่หลังแรงจูงใจก็คือมุมมองที่คนนั้นหรือกลุ่มนั้นมีต่อโลกเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจพฤติกรรมว่าทำไมต้องมาให้อาหารถวายภัตตาหารพระด้วยนะคะฝรั่งนะคะหรือว่าคนอื่นที่เขาไม่เข้าใจ So I'm trying to explain that a Westerner who doesn't understand the Thai Buddhist worldview might come up with the wrong understanding of Thai Buddhist behavior. นะคะแล้วพอเขาสมมติฝรั่งมาเจอคนไทยนะคะ Thai Buddhist worldview เห็นคนไทยใส่บาตรปุ๊บเขาเห็นแค่ behavior ข้างนอก behavior พฤติกรรมเป็นแบบนี้แต่เขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่บาตรให้พระนะคะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจmotivation ซึ่งก็มาจาก worldview ของชาวไทยพุทธนั่นเองค่ะเขาก็อาจจะคิด they might think in a wrong way ก็อาจจะคิดในทางลบหรือในทางแบบที่เขามาจากพื้นฐานของเขาอะนะคะ Yeah, they might think, why are the monks taking the poor people's food? ว่าทำไมพระต้องมาเอาอาหารของญาติโยมด้วยหรือบางทีคนยากจนก็ใส่บาตรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่เข้าใจ Or they might think, I think monks should just start a farm and monks should farm their own food. It's more efficient. yeah แล้วก็เขาก็ยิ่งถ้าเขามีมุมมองของเขาก็อาจจะคิดว่างั้นพระก็ปลูกผักไปเลยไหมมีฟาร์มไปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เลี้ยงตัวเองได้แบบนี้ค่ะ Because some Westerners might not understand that in the Thai Buddhist worldview, when monks walk and collect alms, they're actually giving an opportunity to lay people to make merit of generosity. Aj.Andre? ค่ะ that's beautiful ค่ะเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็เขาไม่เข้าใจว่าที่พระเนี่ยท่านเดินออกบิณฑบาตเนี่ยเพราะท่านเป็นผู้ให้ท่านอยู่ในสถานะผู้ให้โอกาสชาวพุทธเนี่ยได้สั่งสมบุญด้วยการถวายภัตตาหารท่านไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ขอนะคะฝรั่งเนี่ยเขาไม่เข้าใจ worldview ตรงนี้เขาก็จะไม่เข้าใจว่าเห็นไหมคะเข้าใจกันไปคนละเรื่องเลยค่ะYeah. Okay, we've got some comments in the chat.
For most people, know basic of Dhamma as science that can see or found, but not deeply, I guess. And Lumpi Pan. ท่านบอกว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะคะผู้ให้ the givers are the beloved. And so, by the way, you guys, this when you want this picture here can help you maybe think about explaining the Buddhist worldview better. It can explain your behavior, the way that Thai people do things. You don't just say we do it because we do it. You can explain why. Aj.Andre? จากแผนผังนี้นะคะก็ทำให้เราเข้าใจว่าถ้าเราจะอธิบายให้เพื่อนต่างชาติของเราเข้าใจว่าทำไมเราถึงใส่บาตรหรือว่าทำไมเราถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ในเชิงวัฒนธรรมชาวพุทธเนี่ยเราก็อธิบายลงลึกไปถึงแก่นว่าเพราะเรามีที่ behavior พฤติกรรมของเราเป็นแบบนี้เพราะมาจาก motivation แรงจูงใจอย่างไรแล้วก็ซึ่งมีพื้นฐานลึกไปอีกก็คือว่าเรามี worldview มุมมองต่อโลกและจักรวาลอย่างไรอย่างนี้นะคะก็อย่างเช่นเราเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องการสั่งสมบุญเรื่องชาตินี้ชาติหน้าเราต้องสั่งสมเสบียงอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะได้อธิบายให้ชาวต่างชาติฟังอย่างลงลึกถึงแก่นแท้ถึงเบื้องลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ Okay, thank you, Chanya. That's great. Are you ready for the next page? Okay. Basic morals of Buddhist people. It's basic to Buddhist people, but Buddhist people can explain as why they do what they do. So, next one. Worldview as a filtering lens. Filtering, Aj.Andre, can you explain? Filtering แปลว่าเหมือนกับกรองอะค่ะเลนส์ที่แบบกรองเป็นชั้นSo I'm trying to make this as basic as possible. We have a picture of the world, and we're going to call that reality or the truth of the world. Aj.Andre? มุมมองนะคะที่มีต่อโลกและจักรวาลในฐานะที่เป็นเลนส์นะที่ That's just the world. เป็นชั้นOn the left is the world. And world. Here is me, or a human. A normal human being. มีคือพวกเรานะคะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยนะคะมองโลกก็คือมอง reality ความเป็นจริงอย่างไร So the human is looking at the world. But maybe, is it really that simple? That's the question. Is it really that simple? This is what I want to show you. Oh, where's the mouse? There. That is a big lens. And we call that lens worldview. อาจารย์กติกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการที่ตัวเราเองหรือมนุษย์แต่ละบุคคลเนี่ยนะคะมองโลกและจักรวาลหรือมองความเป็นจริงต่างๆเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เหมือนกับว่าคือเราบางทีเราก็จะคิดว่ามันเป็นความจริงเป็นแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วแต่ละบุคคลเนี่ยมองความเป็นจริงในเรื่องต่างๆหรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผ่าน worldview ผ่านมุมมองที่แต่ละคนมีต่อโลกและจักรวาลนั่นเองคือมันจะมีตัวกรองมุมมองของเราเนี่ยที่ทำให้เรามองสถานการณ์นี้เป็นแบบนี้ So what I'm trying to say is that ordinary people don't see the world directly. They see it through the lens of their own worldview. เพราะฉะนั้นมนุษย์แต่ละคนก็จะมี worldview มีมุมมองที่เขามีต่อโลกและจักรวาลในแบบของแต่ละคนเขาก็เลยมองสถานการณ์และข้อเท็จจริงหรือความเป็นจริงต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปค่ะ
Okay, so more about that. What is the worldview lens? What's it made of? My experience with life. Ajahn Chanya? ค่ะแล้วเจ้ามุมมองที่มีต่อโลกและจักรวาลของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมาจากไหนที่ทำให้มนุษย์แต่ละคนเนี่ยมองสถานการณ์หรือความเป็นจริงต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันก็คือมุมมองของแต่ละคนเนี่ยก็มาจาก experience ประสบการณ์ในชีวิตของแต่ละบุคคลMy identity แปลว่าตัวตนนะคะคือตัวตนของเรามองตัวเองว่าเราเป็นใคร That's, for example, that's your gender, age, race, religion, definitely, that sort of thing. Ajahn Chanya. ค่ะ identity ตัวตนนะคะที่ประกอบเป็นตัวเราเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าเราเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่เชื้อชาติอะไรอาชีพการงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ And my society แล้วก็สังคมสภาพแวดล้อมของเรา So it means that you try to look at the world, but what you see is a bit different for everybody. Yeah, generation. Thank you. Min, I think. It also depends on generation. Yes, so generation is like identity and society and experience. We can't help but have different experiences and identities and societies. And maybe in Buddhism, you could use the word ego. Some people's ego might stop them from seeing the world clearly. ก็เรื่องของอัตตาด้วยนะคะอีโก้คืออัตตาก็มีผลเรียกว่าเหมือนเท่าทุลีในดวงตา บดบังความเป็นจริงที่เป็นความจริงจริงๆก็ได้ถ้าในเรื่องของถ้าเรามีเรื่องของอีโก้อัตตาซึ่งเราก็แต่ละคนก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปค่ะ Okay, I want to link this to the last picture. Ajahn Chanya? ค่ะเดี๋ยวเราจะลิงก์ผังนี้นะคะกับภาพล่าสุด For example, somebody might live in a Western country where it's not equal, where there are rich people and very poor people. Ajahn Chanya. ค่ะยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่อยู่ในสังคมตะวันตกที่มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของแกปของคนรวยกับคนจนค่อนข้างสูง And in their society, the poor people have no money, so they have to beg for food, or they will starve. Ajahn Chanya? แล้วก็คนจนก็ต้องขอเงินขออาหารค่ะ So when they see alms offering, they don't see it for real. They see it through the lens of their experience and identity in their society. Ajahn Chanya? ค่ะพอเขามาเห็นการใส่บาตรเขาก็จะมีมุมมองต่อการใส่บาตรโดยมีพื้นฐานมาจากประสบการณ์ของตัวเขาจากที่บ้านเมืองเขาค่ะ That's why some of them might misunderstand almsgiving. They might think that monks are really, really poor and unhappy, and they might think it's a bad society, a poor society. Ajahn Chanya, can you explain better? ค่ะแล้วพอเขาเจอพระที่มาเดินบิณฑบาตเขาก็อาจจะเข้าใจว่าเหมือนที่เขาเจอในประสบมาในสังคมบ้านเขาเนาะแสดงว่าพระนี่ท่านยากจนมากเลยนะต้องมาขออาหารอย่างนี้เป็นต้นค่ะ Okay, Ajahn Chanya, we have some comments. In Thai. Yes ค่ะคุณขวัญญา you can ค่ะ you have that right ค่ะ Okay and from คุณสอนสวรรค์ defilements
and from คุณมรกต human beings have various karma and karma that were done like karmas that actions that were done in the past are actually bearing fruits in the present time in the present life bear fruits in the present life and it's also karma from the past also affects the level of wisdom and also the situations that each person's facing in the current life. Yes. That makes a lot of sense. But yeah, so you can see these little pictures of the world. So the real world is just a world on the left. But after looking through the lens of worldview, a person can have different ideas. They could see the world as happy or sad or anything. Different worldviews give different impressions. Aj.Andre? จะเห็นว่า reality ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงใช่ไหมคะโลกก็เป็นโลกในแบบของโลกและจักรวาลนี้นะคะแต่ว่าบุคคลที่มองเห็นเนี่ยเขาก็จะมองโลกและความเป็นจริงเนี่ยผ่าน worldview มุมมองของเขาซึ่งมาจากประสบการณ์ตัวตนแล้วก็สังคมสภาพแวดล้อมของเขานะคะทำให้เขามองเห็นโลกอาจจะถ้าเขามี worldview ที่ดีเขาก็อาจจะมองเห็นโลกแฮปปี้เห็นความเป็นจริงแบบโลกสวยโลกที่สดใสแต่ว่าถ้าเขามี worldview ที่ไม่ดีเขาก็จะมองเห็น reality ความเป็นจริงของโลกในแบบเศร้าหมองนะคะสรุปคือไม่ได้อยู่ที่ความเป็นจริงเนาะอยู่ที่ worldview ของแต่ละบุคคลมุมมองของแต่ละบุคคลค่ะ Thank you, Aj.Andre. Oh yes, I see a comment. Wow, that's very new perspective to me. That some people may look at the monks collecting alms as very poor. Yeah, I feel upset when I hear things like that too. Okay, I'll give you a personal experience. When I became a monk in Aj.Andre, some people thought that was just wrong. They thought it was wrong to shave the hair off the head because in Western countries, hair is very important. Hair, the way your hair looks, is your identity. So if you shave your hair off, they think that you are losing a part of yourself, losing your personality. But I know that to be false. Aj.Andre? ค่ะเหมือนในเรื่องของการโกนผมโกนศีรษะนะคะชาวตะวันตกก็มองว่านั่นมันคือการสูญเสียตัวตนเลยนะเพราะผมเนี่ยคือเป็นตัวตนหนึ่งอ่ะของมนุษย์คนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยแฮปปี้กับการที่ต้องโกนศีรษะค่ะ Yes, worldview misunderstandings can cause trouble. I know of another story where a Thai person living in New Zealand, or let's just say they were born in New Zealand, but they were Thai. Aj.Andre? มีคนรู้จัก it's like your acquaintance No, it's a friend of my patient. โอเคค่ะมีบุคคลท่านหนึ่งที่a Thai person เป็นคนไทย who grew up in New Zealand แล้วก็ไปโตที่นิวซีแลนด์ค่ะ Yeah. His parents were Buddhist and they wanted him to ordain in Thailand. คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้บวชที่เมืองไทย And that's what the parents wanted. But my patient who knew about this story was so unhappy because she thought that monks were poor people. And she didn't want this young man to become a poor person. Okay, are they like friends? They were related somehow. Okay. They were related somehow. Okay, related. Okay. แล้วก็พอ
เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะมีชาวนิวซีแลนด์ที่เป็นเพื่อนกับบุคคลท่านนี้เนี่ยทราบว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้บุคคลท่านนี้เนี่ยที่เป็นชาวไทยที่ไปโตที่นิวซีแลนด์นะคะบวชเขาก็ฝรั่งท่านนี้ก็ไม่แฮปปี้เพราะว่ารู้สึกว่าพระเนี่ยยากจนมากเลยนะเธอจะไปเป็นแบบนั้นหรออย่างนี้เป็นต้นค่ะ yes Okay, enough of the examples. so she doesn't want him to become poor like a monk. No, she thought that let's just say in her mind being a monk is the same thing as sitting down on the ground asking for money. ค่ะ Begging for money. She's a Kiwi, like full blood Kiwi. Because she didn't understand the spiritual significance of actually being a monk. ค่ะเพราะว่าชาวนิวซีแลนด์ท่านนั้นนะคะที่ไม่อยากให้ชาวไทยท่านนั้นบวชเพราะว่ารู้สึกว่าพระคือแบบคล้ายๆเหมือนกับเป็นผู้ขอเป็นคล้ายๆขอทานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจารย์อันเดย์บอกว่าเพราะว่าเธอไม่เข้าใจ spiritual significance คือความสำคัญทางจิตวิญญาณของการมาบวชนั่นเองค่ะOkay. Enough of those examples. Next slide. Now we're coming to the end of it. Here's a picture of people. They are Western people. Can you see that one of them may look different to the others? This man here, Western people actually come in all colors. It's not what's on the outside, it's what's on the inside. It's their values and beliefs. Common Western worldviews. How many are there? 4. This is an introduction to the rest of the shows. Rest of the of the lessons. So we have Christianity. Have you heard of it? Number 2. Atheism. Number 3. New Age. And number 4. Postmodernism. Do you have anything to add to that, Aj.Andre? Yes นะคะก็นะคะจะมีWestern Worldviews นะคะการมองโลกนะคะแบบตะวันตกเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยอยู่4รูปแบบมุมมองด้วยกันนะคะแบบแรกก็คือแบบ Christianity ก็คือแบบศาสนาคริสต์ก็คือชาวตะวันตกที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะเขาก็จะมีวิธีการมองโลกและจักรวาลแบบหนึ่งนะคะ2 atheism หรือผู้ที่เชื่อว่าตายแล้วศูนย์นะคะคือไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณใดๆนะคะนี่ก็คือมุมมองความคิดแบบ atheism นะคะคือเขาจะคิดว่าเขาจะเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้อย่างนี้เท่านั้นส่วน3 New Age เนี่ยก็คือเชื่อในเรื่องของ spirituality เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณแต่ว่าจะไม่นิยมไปโบสถ์หรือไปวัดหรือทำตามกฎของวัดของโบสถ์อะไรที่มันเป็นพิธีกรรมอะไรแบบนั้นนะคะแต่เขาจะเชื่อเรื่องจิตวิญญาณอยู่นะคะเชื่อเรื่องโลกวิญญาณโลกพลังงานอยู่นะคะแล้วก็4 postmodernism เดี๋ยววันนี้ก็อยากมาศึกษาเพิ่มค่ะมาดูว่า postmodernism คืออะไรโอเค yes Okay, and that's just the names of them, and almost there. Now, this is just some overall information about the proportions of people with these different worldviews. Let's have a prediction. Which one of these is the most common worldview in the Western world? Christianity, atheism, New Age, or postmodernism and other? Aj.Andre? เรามาดูกันนะคะ proportions นะคะสัดส่วนของมุมมองนะคะที่ชาวตะวันตกมีต่อโลกนะคะในแบบ4แบบหลักนี้นะคะมีสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนะคะ rough แต่ว่าคร่าวๆนะคะ yes Any ideas?
maybe the majority is they believe they like they have faith in Christianity. I don't know. I guess That's okay. Nice guess, Tida. It's hard to guess when you don't know what they are. But yes, Christianity, New Age. Let's have a look. What is that? 60% is Christianity. 60%, roughly speaking. 20% atheist. 15% New Age. And just 5% postmodernism and other. Okay, Aj.Andre, we have some comments. okay ค่ะ yes Earlier, what was it about? So, basically okay, from คุณสอนสวรรค์ I love this basically just detach from your identity, like let go of the ego to receive the precious, like the precious and the grand knowledge. It's like the Buddha knowledge, right? To enter the internal world to receive the wisdom from within, and also through practicing ourselves to be a better version of ourselves. That's right. And also atheists, it's like they believe in like matters in the tangible. It looks like you guys understand a lot already. But as for Buddhist wisdom, you'll be very interested to know how different these four groups think. They're different to each other, and they're different to Buddhism. At the same time, each of them has something similar to Buddhism. It's complicated, but that's what the next lessons will be about. The next 4 lessons are going to talk about each of these worldviews in this order: Christianity, atheism, New Age, and postmodernism. That's, I think I might have a summary page for you. Where's the title gone? This is the summary. A worldview is what a person believes is true about the world and humanity. Aj.Andre? ค่ะ worldview นะคะก็คือสิ่งที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเป็นจริงเกี่ยวกับโลกและมนุษยชาตินะคะมุมมองที่เขามีต่อโลกและจักรวาลและมนุษย์นั่นเอง Understanding a worldview helps you understand behaviors and thoughts and motivations. ความเข้าใจนะคะมุมมองนี้นะคะช่วยให้คุณเข้าใจพฤติกรรมและความคิดได้ Thai Buddhism has its own worldview. The West has many worldviews. นะคะ Thai Buddhism ศาสนาพุทธในประเทศไทยหรือแบบไทยเนี่ยนะคะก็มีworldview มีมุมมองมีที่มีต่อโลกเนี่ยมีเซตความรู้เนี้ยนะคะในแบบของศาสนาพุทธแบบคนไทยหรือแบบในประเทศไทยนะคะแล้วก็ชาวตะวันตกหรือโลกตะวันตกก็จะมีมุมมองที่มีต่อโลกมุมมองต่อโลกจักรวาลหลายๆแบบค่ะ And learning Western worldviews will help Dhamma propagators and meditation teachers. การเรียนรู้เกี่ยวกับมุมมองที่ของชาวตะวันตกหรือโลกตะวันตกที่มีต่อโลกและจักรวาลก็จะช่วย Dhamma propagators คือผู้เผยแผ่ธรรมะแล้วก็ช่วย meditation teachers คุณครูหรืออาจารย์ที่สอนสมาธิค่ะเพราะเราจะได้เข้าใจเขามากขึ้น Thanks, Aj.Andre. I want to add one thing. Don't forget that this is about Western worldviews. So if you want to propagate Dhamma in Japan or China or Africa or South America, then you will need to understand their worldviews. ค่ะซึ่งถ้าเราไปเผยแผ่ในประเทศใดเราก็ควรที่จะเข้าใจ worldview นะคะมุมมองที่มีต่อโลกและจักรวาลของคนในประเทศนั้นๆนะคะเพื่อที่จะได้เผยแผ่ได้อย่างตรงใจถูกจุดของ target audience ของกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะต้องไปศึกษาคนในพื้นที่ที่เราจะไป
นะคะว่าเขามี worldview ยังไงค่ะโอเค Okay, and Tida has mentioned a comment, New Age. What people who have New Age worldview believe? Well, you'll learn about that in three weeks from now, but I don't want to spoil it really. I think Aj.Andre can summarize it in a mysterious way. She says that these New Age Westerners are probably Buddhists in a past life. Would that be correct, Ajahn Chanya? yes Okay. Another question from Prawut Sumeto. What's the exact meaning of propagate? Can Ajahn Katik just repeat the question for everybody? ค่ะ what is the exact meaning of propagate propagate เป็น verb นะคะ propagate คือการเผยแผ่ให้กว้างกระจายออกไปนะคะเผยแผ่ธรรมะค่ะ In English, propagate is a word that's associated with ideas and plants. Because when you have plants, the plants grow, but you can help the plants grow and multiply by cutting a little bit of a plant and growing it here, a little bit here, growing there. So propagate means grow and spread. นะคะใช้กับความคิดนะคะคำกริยา propagate นะคะเป็นกริยาที่ใช้กับความคิดหรือว่ากับพืชพันธุ์ก็ได้ก็คือแผ่ขยายแผ่กิ่งก้านสาขาแบบนี้ค่ะ yes Thank you. So now we still have time left. Now's the time for you to ask any questions you have about anything we've talked about today. Ajahn Chanya, คำถาม มีคำถามอะไรอีกบ้างไหมคะถามได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนของ New Age ก็จะเป็นอีก3สัปดาห์นะคะเราจะมาเรียน New Age กันแต่ว่าถ้าให้ I'm going to talk about New Age a little bit นะคะอาจารย์เรย์ Okay. คุณธิดา ask the question New Age ก็คือคนที่เชื่อในเรื่องของโลกพลังงานโลกจิตวิญญาณในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะเชื่อในเรื่องชาตินี้ชาติหน้าแต่ว่าเขาจะเป็นมีความฮิปปี้ เหมือนฮิปปี้ดอกไม้บานหน่อยๆคือเขาจะไม่ชอบไปโบสถ์ไปวัดอะไรแบบนี้ค่ะแต่เขาจะเชื่อในเรื่องของโลกพลังงานและกฎแห่งกรรมค่ะ and actually I see myself as a new age spiritualist actually ก็ไปวัดได้แต่ว่าก็คือ new age เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาจะเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองว่าเขา connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลพลังบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตัวของเขาเองโดยที่ไม่ต้องผ่านพิธีกรรมหรือว่าไม่ต้องไปพึ่งพิงสถานที่หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็เป็นความคิดที่ก็ถูกค่ะแต่เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเพิ่มว่าเขาเชื่ออะไรมากกว่านี้ไหมนะคะอีก3สัปดาห์ค่ะOkay, thank you, Ajahn Chanya. We have a question from Chaiwat from Rat. What is the best between self-doing and make merit? I'm afraid I don't quite understand self-doing. Self-doing maybe like self-reliance, self-improvement. Oh, I'm not sure I can answer that question. It sounds like a Buddha Dhamma question. I'm not sure if it's a worldview question. Chaiwat, from that, you can ask the question in Thai if you like, and then Ajahn Chanya can understand it better. ค่ะคุณชัยวัฒน์คะสามารถเขียนคำถามพอดีอาจารย์อาจจะยังไม่แน่ใจเพื่อให้คำตอบที่ใช่มากขึ้นสามารถเขียนคำถามทุกท่านสามารถเขียนคำถามเป็นภาษาไทยได้นะคะคุณธิดา said thanks and คุณพิชนัน said I like it basically self-doing is like คุณชัยวัฒน์ means like by myself maybe like individually improving oneself and maybe make merit is like
I'm not sure โอเคค่ะโอเค he type in Thai thank you นะคะคุณชัยวัฒน์อะไรคือความสำคัญระหว่างการกระทำด้วยตนเองกับการทำผลบุญI think it's more like it's like you practice morality by yourself maybe like sila meditation and also making merit I think so Okay. Oh, but Ajahn Chanya, if it's a Buddha Dhamma question, I'm not sure if I can answer yeah okay Aj.Andre because I'm only talking about worldviews. I'm not talking about what is right and what is not right and what is better than or worse than. โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บรวบรวมขออนุญาตเก็บรวบรวมบางคำถามที่อาจจะมีความในเชิงลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนาขึ้นไปกราบเรียนถามพระอาจารย์นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้คำตอบกับทุกท่านอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจารย์อเดกอยากจะให้ความรู้กว้างๆเกี่ยวกับมุมมองของชาวตะวันตกที่มีต่อโลกค่ะก่อนค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ But feel free to ask any other question. We've got a question here that says from Manop or Manope Sutun Siri Nuk something. How about the people who believe nothing? Which one is he or she supposed to be? Well, I've got two things to say. One, is it real? Is it true that somebody can believe nothing? Because my brain says that there's no such thing as somebody who believes nothing. Like believing that there is nothing after death, that is still a belief, for example. Ajahn Katik? ค่ะเหมือนกับว่าอาจารย์เรย์บอกว่าลึกๆแล้วอาจารย์เรย์มีความรู้สึกว่าเป็นไปได้ยากเหมือนกันทีเดียวเลยนะคะที่บุคคลหนึ่งจะไม่เชื่อถืออะไรเลยทุกท่านคิดอย่างนั้นไหมคะลึกๆลึกมากแม้คนที่ไม่เชื่อเรื่องโลกหลังความตายแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆคิดว่าเขาก็มีสักนิดนึงไหมที่ก็รู้สึกว่าก็เป็นไปได้นะอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราจะมาคุยกันจริงๆเพราะฉะนั้นอาจารย์เรย์อาจจะไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่บุคคลหนึ่งเนี่ยจะไม่เชื่อในไม่มีมุมมองใดๆเกี่ยวกับโลกและจักรวาลในแบบของเขาซ่อนอยู่เลยหรือว่าไม่เชื่ออะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นค่ะน่าจะมีเชื่ออยู่บ้างไม่มากก็น้อยแต่อาจจะยังไม่รู้ใจตัวเองหรือยังค้นใจตัวเองไม่มากพอ I want to finish answering that question. If you really do think of somebody who believes in nothing, then they fit into the postmodernism and other category. Okay. So, yeah, I understand. This diagram. แต่ว่าถ้าจะให้ตอบนะตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราเจอจริงๆคนที่เขาแบบผมหรือหนูไม่เชื่ออะไรเลยมันงงๆไปหมดชีวิตก็เป็นไปได้ว่าจัดกลุ่มพวกเขาให้อยู่ในกลุ่ม postmodernism ก่อนกลุ่มที่4ก่อนนะคะยังงงๆกับชีวิตยังหาตัวเองไม่เจอยังไม่ให้โอกาสตัวเองศึกษาอะไรที่อาจจะลึกลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นกลุ่มที่4ก่อนค่ะ yes Okay, thank you. We have a question from Yana Paul about New Age. Can you see that, Ajahn Chanya? ค่ะโอเคNew Age ใช่กลุ่มเดียวกับมนุษย์นิยมไหมครับ Okay, I need to do more research on this, so I will get back to you นะคะ And don't forget, we have a class all about New Age in 3 weeks. Yes นะคะ And we have a guest host. Yes คุณยานพล we would love you to come back and stay tuned until the New Age episode นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันมากขึ้นและตอบคำถามในสัปดาห์ของ New Age กันนะคะโอเคค่ะ Yes Okay, and the next, it's not exactly a question. It says from EP.1 Please show AJ personal experience, worldview, and Buddhist view. Thanks.
Okay, that's a big topic, but let me try to summarize. I think my worldview is Buddhist. My worldview is Buddhist, but it's strongly influenced by science, because I've always been interested in science and truth about the world that's discovered by science. And yeah, that's the summary of it. You can ask me some focused questions if you like, but I want to move on to the next one for now. We have comments. I like learning Buddhism, and thank you for helping to translate members to listen. That's for you, Ajahn Chanya from Yawarat, North City. And here's a question, good question, from Prawut Sumeto. Is propagation and propaganda share the same root word? These two words probably do share the same root word, but their meaning is very different. Propagation means the spread of an idea, but propaganda means deliberately false idea designed to change behavior. Propaganda has a bad connotation. So if somebody is spreading lies about an organization and trying to make other people act against the organization, that is propaganda. Ajahn Chanya, would you like to try to explain? So does propagation have like negative connotation? No, propagation is neutral. โอเคค่ะถ้า propagation นะคะลงท้ายด้วย ation คำนามแปลว่าการเผยแผ่หรือการแผ่กิ่งก้านสาขานะคะอันนี้จะมีความหมายกลางๆนะคะไม่แปลว่าการเผยแผ่ไม่มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับ propaganda นะคะซึ่ง propaganda เนี่ยแปลว่าเหมือนกับโฆษณาชวนเชื่อหรือการขยายความคิดในทางที่ชักจูงคล้อยตามเพื่อ agenda ใดๆก็ตามนะคะก็คือความหมายจะค่อนข้างมีความเจ้าเล่ห์อยู่ในนั้น มีความเจ้าเล่ห์อยู่ในนั้นก็คือจะมีความแบบว่าไม่ได้ใส่บริสุทธิ์ซะทีเดียวแต่ว่าสองคำนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะถ้า propagation การเผยแผ่ก็คือคำกลางๆการเผยแผ่การขยายความคิดหรือการแผ่ขยายกิ่งก้านสาขานะคะส่วน propaganda คือการโฆษณาชวนเชื่อทำให้คล้อยตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความหมายในทางโมหะนิดนึง อาจจะไม่ได้แย่มากแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใส่บริสุทธิ์อะไรแบบนั้น โอเค I hope that my explanation is okay. I've got some things to add to that. So if you are Buddhist, if you are a monk or a novice or an upasika, whoever, if you are trying to teach Dhamma, always use the word propagation. If you're talking about teaching Dhamma, spreading the Buddha's wisdom, always use the word propagation, not propaganda. Ajahn Chanya? ค่ะก็ใช้ถ้าเราเป็นสายผู้เผยแผ่ธรรมะนะคะเราใช้ propagation ได้ค่ะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ propaganda so it means propaganda has slightly negative connotation right Fully negative. fully ไม่ใช่แค่นิดหน่อยค่ะทุกท่าน propaganda คือความหมายลบกันเลยทีเดียวนะคะโอเคไม่ใช่แค่นิดหน่อยนะคะอันนี้คือชวนเชื่อเต็มขั้นเลยนะคะโมหะสูงมากเราจะไม่ใช้คำนี้โอเคค่ะOkay, and can I explain about your worldview because some of the audience ask and I haven't. Oh, just one more point. The word propaganda, you probably don't need to use that word at all, because if you are a Buddhist, if you are talking about other worldviews, or if you're talking about Christians propagating Christianity in Thailand, you should use the word propagate or preach, but you shouldn't use the word propaganda, because if you use the word propaganda, that is disrespectful to Christians.
they will be angry if you call their work propaganda. Aj.Andre ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ propaganda เราจะไม่ใช้เลยในแง่ของการเผยแผ่ศาสนานะคะกับชาวคริสเตียนเองหรือชาวพุทธของเราเองนะคะเราจะไม่ใช้ propaganda เลยเพราะว่าจะมี negative connotation คือความหมายเชิงลบอยู่สูงมากนะคะเหมือนชวนเชื่อประมาณนั้นนะคะแต่ใช้ propagation ได้ค่ะในทุกศาสนาเลยค่ะ Okay. Looks like we have a question and an answer in the comments. Jai-Bunji asked, in various perspectives, how do we live together without conflict? And we have at least one answer to that question. One that I can read in English from Manope Sutum Siring Nung. The answer is to live without conflict by the Buddhism are loving kindness, loving kindness, compassion, sympathy, and equanimity. I say compassion. Compassion is the word you're looking for. Passion is just enthusiasm. Compassion is karuna. Aj.Andre ค่ะโอเคเนาะ loving kindness นะคะแล้วก็ compassion นะคะเราจะเติม com ไปด้วยนิดนึงนะคะ compassion นะคะคือความเมตตานะคะส่วนถ้า passion เนี่ยคือพลังในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะอาจจะต่างกันนิดนึงค่ะ sympathetic joy. sympathetic joy มุทิตายินดีเมื่อคนอื่นมีความสุขและสำเร็จนะคะ All right. Do we have any more questions, Chanya? Okay, I don't see. I see a lot of questions, but they are in Thai. Okay. Yes. Wow. I'm glad that our audience enjoying sending the questions and enjoying the session. Thank you so much for your questions. แล้วก็ I would like to explain your worldview to because that's one of the questions I believe นะคะส่วนมุมมองของอาจารย์นนเรนะคะขออนุญาตทบทวนนะคะรู้สึกว่ามีท่านหนึ่งถามมานะคะคืออาจารย์นนเรเนี่ยมี Buddhist Worldview นะคะมีมุมมองต่อโลกและจักรวาลเนี่ยแบบชาวพุทธนะคะอาจารย์เป็นชาวพุทธแต่ว่าท่านก็บอกว่าก็มีความวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยนะคะ You know what? That's very interesting. You see yourself as the person who have Buddhist worldview, and at the same time, you still see yourself as a scientific person. Do you think that goes together? These two beliefs go together? Thank you for your question. I think the two views go together because when I first learned about Buddhism, I quickly learned that the Buddha asked people to try to discover things by themselves, not just listen to somebody and believe blindly. So I always kept learning about everything, including science. And I think whatever the truth is, it's not afraid of questions. So you can ask questions. You just got to be honest with yourself. So, and I think that Buddhism has a scientific element because Buddhism is not just something that you believe, in my opinion, but something that you do. Oh, Aj.Andre, can you summarize that? From คุณสอนสวรรค์ she's expressing gratitude for you and this course. สาธุค่ะ We are happy that you love it ค่ะสาธุค่ะ You're very welcome. Thank you for being here. ค่ะ
Okay, I understand now. So you ค่ะมุมมองของอาจารย์อันเดรคือเมื่อสักครู่ค่ะครูชัญญาก็ถามว่าอาจารย์อันเดรบอกว่าเป็นชาวพุทธมีมุมมองแบบชาวพุทธและในขณะเดียวกันก็ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ยังมีมุมมองแบบนักวิทยาศาสตร์ด้วยครูชัญญาก็เลยถามว่าอาจารย์อันเดรคะไปด้วยกันได้ใช่ไหมหมายความว่าเป็นชาวพุทธแล้วก็ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยอาจารย์อันเดรบอกว่าไปด้วยกันได้เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ใช่ไหมคะอย่างเช่นในเรื่องของการเชื่อเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะเนาะเหมือนหลักกลามสูตรก่อนนะคะไม่ใช่แบบว่าฟังตามๆกันมาหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็หลายๆ element หลายๆจุดของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่เช่นต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วยตัวเองอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าสอดคล้องกันได้ค่ะ yes thank you ค่ะ amazing okay We have another comment from Kida. I think Buddhism is sensible and very scientific. And from Min, I think, in my opinion, the Buddhist is the nature of life, the basic of life, as science is. I do think that Buddhism is sensible and scientific. But you'll learn that the different worldviews, different Western worldviews, have all different ideas about what counts as sensible. What's sensible to Christians might be not sensible to atheists. And what's sensible to New Age might be not sensible to postmodernists. Yeah. And does anyone else have any more questions? ค่ะ อาจารย์ชัญญา ส่งคำถามมาได้นะคะทุกท่านเมื่อสักครู่อาจารย์อันเดรพูดอย่างใช่เลยนะคะให้พวกเราได้คบคิดกันนะคะแล้วก็คบขันกันเบาๆด้วยว่าจริงสิ่งที่ชาวพุทธเราคิดว่า sensible สมเหตุสมผลใช่นะแต่ว่าในมุมมองของชาวคริสต์เนี่ยผู้ที่เขานับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาอาจจะมองว่าไม่นะ ก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่ามุมมองที่ New Age มองว่าอันนี้มีเหตุมีผลเนี่ยพวกเราชาวพุทธอาจจะรู้สึกว่าใช่หรอ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งอยากจะให้ทุกท่านติดตามในเอพิโซดต่อไปนะคะเราก็จะได้มาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันนะคะว่าแต่ละกลุ่มนะคะมุมมองของการที่มีต่อโลกและจักรวาลของชาวตะวันตกเนี่ยทั้ง4แบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ใช่แค่ชาวตะวันตกอย่างเดียว I think it's maybe it's not just Western worldviews maybe it's global worldviews because I think that now the population of the world have been becoming more globalized so maybe many new generations like a lot of Thai teenagers probably have the same worldviews as the Western people นะคะก็คิดว่านะคะก็ใช่ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าแต่ละกลุ่มนี้มีความคิดความเชื่ออย่างไรนะคะซึ่งคงจะไม่ได้ครอบคลุมแค่ชาวตะวันตกเท่านั้นคงจะรวมถึงประชากรโลกด้วยเพราะว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยก็คิดพูดทำคล้ายๆกันนะคะเป็น global citizens ประชากรโลกกันหมดแล้วด้วยเช่นกันค่ะโอเคค่ะ Lumpi Pan says Dhamma is the truth. Can I clarify? Does that mean? Let's go back to one of the pictures. This picture. Worldview as a lens. So reality. We could call that Dhamma. That's pure Dhamma. And our job as a human being maybe is to have no lens so we can see Dhamma clearly. Does that sound correct, Ajahn Chanya? So to go look at the picture, to go back to no lens. So if reality is Dhamma,
people have to see Dhamma with no lens, no filter. so Does that sound correct, Muki Pan? ค่ะ นะ เพ ครับ ราะฉะนั้นถ้าเรามีใจใสๆ if we have a clear mind So if your mind is not sai, then you end up with all of this stuff. But if your mind is sai, then we take away the lens and you see clearly. Chanya. yes I think so ค่ะ so if we still our mind and have a clear bright mind then the worldview which is basically constructed through our experience and our identity will go away นะคะถ้าเรานั่งสมาธิใจใสๆ worldview ซึ่งก็คือเกิดจากการที่ใจเราปรุงแต่งต่างๆนะคะจากประสบการณ์นู่นนี่นั่นแล้วเราก็จิตเราปรุงแต่งความคิดมวลขมุกขมัวก็จะหายไปแล้วก็จะมองเห็นโลกและจักรวาลในแบบธรรมะจริงๆในแบบ reality ความเป็นจริงจริงๆ yes I think so yes I agree ค่ะ Okay. I have a question for the audience, especially Dhamma specialists. Looking at you, Pramaha. So in Buddhism, we have the Noble Eightfold Path. And one step is called right view. Right view. Do you think that right view is a worldview? Ajahn Chanya? right view The Noble Eightfold Path. I wish I could know more about things before answering this question. Oh. I think in my opinion right view means like samadhi. Is that right? Please, I am not ready to be in the position to give this answer. Okay. Sorry everyone, but anyone can share your answers. Does anyone understand the Noble Eightfold Path in Buddhism? A circle with 8 steps. Yeah, from Kuntida ka right view samadhi. Samadhi. Okay, so my question is samadhi a worldview? สัมมาทิฏฐิก็คือเป็น worldview ใช่ไหมคะก็คือมุมมองที่มีต่อโลกและจักรวาลในแบบที่ถูกต้อง Positive thinking. Oh, we have a correction about how to live without conflict by Buddhism from Nope Sutum Sidang. No, the correct one. To live without conflict by the Buddhism are loving kindness, compassion, sympathetic joy, and equanimity. It's getting better. It's almost 100%. We have another comment, Ajahn Chanya. ค่ะfrom คุณอภิรดีนะคะ Okay, she loved this class and would like to show gratitude to both Ajahns and the class attendees. Thank you so much ค่ะคุณอภิรดี See you when you join us again นะคะขอบคุณค่ะ and also Thank you very much. You're welcome. yes. Tida, sympathetic joy? Yes, correct. Sympathetic joy. Excellent spelling. Mudita, yes, sympathetic joy, yes. Which Thai people should have a lot. And everybody in the world just have more mudita, yes. Yeah. This is a very good point. It's very difficult to make the right view to be the worldview of all people. But I hope someday. Yeah. And as you will learn, different worldviews might have different ideas
on what it takes to make the world peaceful. And the idea that the world needs to have one worldview to be peaceful, or the world having many worldviews and being peaceful, that is a worldview. Ajahn Chanya, do you understand me? So a world, basically, well, in your opinion, you think that you said that each worldview contains a little bit of what Buddhism teaches too, right? A little bit. What I'm saying is some worldviews say that different worldviews can get along. Other worldviews say that they can't get along. Which is that? Which is that? Well, basically, here's a question for Buddhists, especially people in the Dhammakaya community who want world peace, or every Buddhist who wants world peace. The question is, everybody in the world, do they all have to have the same worldview and be peaceful? Or can they have different worldviews and be peaceful? Ajahn Chanya? That's a great way of putting it into a question ค่ะอาจารย์อันเดรถามพวกเราว่าอย่างพวกเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะเราก็จะมี Buddhist Worldview มุมมองต่อโลกและจักรวาลในแบบชาวพุทธแบบพวกเราเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดการสั่งสมบุญทานศีลภาวนาอย่างนี้นะคะอาจารย์อันเดรถามว่าในการที่จะสร้างสันติภาพเนี่ย to create world peace เนี่ยสันติสุขสันติภาพในโลกเนี่ยจำเป็นไหมว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องมี worldview มุมมองที่มีต่อโลกและจักรวาลเหมือนกันหรือแบบเดียวกันคือทุกคน it's like does everybody have to turn to be Buddhist to create world peace is that your question จำเป็นไหมค่ะ Yeah. That's the question. Wow. And Tida has got an answer for us. We can have different worldviews to live in harmony. Thank you for your answer. So that gives us hope that we don't have to struggle and fight to be the same. We can have different worldviews and still live in harmony. Yes, I agree. And another question, in my opinion, it's no need to have the same worldviews. Excellent. From คุณชัดนภา yes I agree ค่ะ From คุณ Tantari not necessarily I agree we can have different worldviews and still get along and love each other the way we are. Good. So what you've just wrote there is a view. So that view, if everyone has the same view as you, we'll have world peace, I think. Ajahn Chanya? และถ้าเราทุกคนคิดแบบนี้นะคะมีวิวมีมุมมองว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีworldview เหมือนกันทั้งหมดมีมุมมองต่อโลกและจักรวาลเหมือนกันทั้งหมดหรือต้องเป็นใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถสร้างสันติภาพได้โลกก็คงจะมีสันติภาพจริงๆนะคะคือรักและยอมกันได้ในแบบที่แตกต่างก็คือแม้ว่าเราจะมีความคิดความเชื่อแตกต่างกันแต่เราก็ยังรักกันได้ปรองดองกันได้Okay and empathy as long as we have empathy from Kun Bell and from Kun Pichanan and also the accumulation of the past merit of like the of the actions the good deeds in the past in terms of wisdom accumulation also different varies in each person which affects the way we think or the worldview we have in the current life also yes Okay, thank you. I'm glad you all came. I'm glad you gained something from today's lesson. Do we have any more questions? Because or else it's going to be time to end. And you can all go home 10 minutes early.
อาจารย์ชัยยะ so kind มีคำถามอีกส่งมาได้นะคะทุกท่านอาจารย์เลยบอกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะใจดีด้วยการปล่อยทุกท่านกลับบ้านก่อนเวลา10 นาที lovely lovely thank you so much ค่ะ we are home already Yeah, here we are. This is the new normal. อาจารย์ชัยยะ yes Okay. Well, thank you to everybody for attending. Be ready for next time. Next time is going to be all about the worldview called Christianity. Same time next week. ได้ค่ะคลาสหน้านะคะเป็นมุมมองที่ชาวตะวันตกมีต่อโลกและจักรวาลในแบบของชาวคริสเตียนนะคะชาวคริสต์นะคะเรามาศึกษาท่านเหล่านี้กันว่าท่านมีจุดแข็งอย่างไรนะคะกันในคลาสหน้าค่ะ Any homework คะอาจารย์อันเดร There is a little bit of homework. If you've received the vocabulary list from Aj.Andre Toby, please read and understand the words for Christianity week 2. It will make it easier to understand me when I speak. ค่ะเตรียมคำศัพท์ไว้รอท่านะคะสำหรับวีคหน้าจากอาจารย์โทบี้ที่น่ารักของเรานะคะโอเคค่ะ That's right. So thank you everybody and have a good afternoon. Well, actually good morning and then a good afternoon. สวัสดีค่ะ Thank you so much ค่ะอาจารย์อันเดร See you next class นะคะสวัสดีค่ะ Thank you everybody นะคะ